Ní hasí len chriisi ceann go cordú agus go trúbhéach. Tá seic ag héin, sílam go dastaíon mhaid leabharteach. As ucht é an isise Martin, ná aber ein ceol. Leag si a corvéir ar a beola agus hiúlchaigh doras na hefiige tíbiste. Das go si é agus rinne mandabar dul ar cainte. Ba mé leis sin is díirech ar san sporránaí de go ard garigach. Rinne gló mór le na chaithir agus tháinig go máil amach san hefiig tosaigh. Fear ard cnábhach bhí an ar bhain stróg dá híomh yes in a bheanis. Rud a dag leachhaing I deanta na máchaile ar a thuair. Bhí sé fíorheachar leabhar stíorach leis, mar bhí an túil seo ag siarachrú conar le linn don cheann eile bheith do do grinniú. Tháinig sé I drómhhartaí agus an seicteontas dá iompar idir ordógus corvéirice, faoi mar bheith sé smálathe. Dhearc Martin díreach ar an túil a bhí dá grinniú, agus rinne tréin íireach chuile thuirt eile sa seomra a hachans. Ligan sporránaí os na bheag bhí aide agus chreith a cheann. Níl fum a bhfuil bhád scéile seo ó mélóid. Níl fondál aidir an bheith tuairt seanmór I do ghuinar bit nach ngéilean de chial ná de réasún, agus tá is go maithagam gur duine acu sin tusa. Bhí geala fút agus geala seach céir de rinne tú an sin. Cha an sporránaí a lábha san éir go tobam, agus dimí an seic folúin go dáin séireach trasna I dróna tine. Dairíon bheanín, dam si chuici é agus rinne sudar beag sásta dró sporránaí. Bheas Martin buntáiste a bhreith ar an achtra. Jóid tú dáit a ráise ar an chumde a iní chnéite. Wagur si go fatta lena súla ar ach ligan sporránaí cnádas. Snapt an seic as a láimhe agus haring buile buise ar chuntar na hefiige. Bladar a dir sé. Bladar agus seafóids. Cén sort ceolán tú hain ar churbe. Ní le do grethar a chuid tú, níl sam ceirtal a déanana leat. Leis an ngit a banú as, chail Martin a gráim ar an túil seasta agus hits in omar na fíorthúla a bhí ag tuairt timpeall na hefiige le fialtas. Bhí fatis ar go mriseach a gáire ar agus rinne sé iirecht a aigna a dhíreú ar chóirsaí bambernach a hain go máda ó údar gáire iad. Ach, go toban, scin, go leiscin, níl taíar na glasas seo go. Go toban, scin a dhíine an dhíh an bhisneir. A bhí a dul a tuairt grasáil dá chearbhontas na crasa tó faoi radiocht agus a thosaí ag leabhar ag tuairt seanmór dó le linn an réití. San searbhonta, if you must floggy, floggy. If you must preachy, preachy. But no floggy and preachy too. Dá laid green, dá rá ag roints leis an scéal, be leor éile smach amadeach dóir a bhaint as Martin dá bhuichas. Bhín é a róhan. Stop a rúnaí den chlóscríb agus bhúla lábha ar a ceann. Ligas sporránaí a gá lábh ar a gúntar agus chrom a cheann. Bhí tost grána san lefiig. Díreach nuair a bhreath Martin a leiscéad a gáil, freab an sporránaí an seic os a chóir, díri a bhéir agus dúirt go tuaiste tuair leat é sin. Sin an dara gála ó géad théarna. Tríocha a 4 punt, 7 agus 6 fín. Ní íocí an rialtas cín eile leat de bhór tú bheith as lábhar ó do chuis léachtaí a lig nach mór ó téirme seo. Chuil cheant go licear duits, sí don scrúdú céime, mar bhí tinrah céad fán géad agat an téirme seo chuig. Marach na leiscéalta a rinneú faoi hinas tathair, ní dóigh an íocí an gála seo hain. Ní hé policy na rinne bheith cuineál airgid ól le daltíní nach díhíon an Coláiste ar churbe. Tháinig fearg ar bhhartaí. Bhí an rúnaí ag sméide go trúchacht ir. Níor iarmise ar dhuine ar bit tinnis maithar a hairta seo sa scéal seo. Níor hasí tá do róhan ráta at, tuair leat a targad, sin deire, tá sé chomádam inseocht de freisin, bhfuil fis an scéal seo I leag ag do bhearr. Tháinig sé thugam agus duine go dó é. Ba é má dhúlgus sin na dhéanamh. Tá measa go méir nach bhfuil absa is cosúla. Bheith a chean chonúis fíorthúil a déir Martin leis é. Agus gur
churniú do fluta doach agus é héin an lá céine hús a manúd le go amach ag go máistracha ar chuoine sianta. Fiach sé suas an seic agus rinne ar an doras gan focail ará. Bula sé go dog iní cinéide. Go nairi an tá leat a bhhartín, a méid sin héin agus gan fechans in dhé a chúil. Agus leatsa a iní cinéide.